ugize ico unyibutsa uziko babahungu bashatse kunyica aribo bashobora kuba bashatse guhitana mabuja. Uno musi baje ngaha bambwiye ko yase kubahereza amafaranga yarasigaye baca baramutwara na telefone. Rero baje basanga si hari telefone we barayinsigira nayisize ngaha impande ya televiziyo. Reka ndayikuzanira. Stop. Byose ndabizi. Birumvikana ko ari bo bashatse kumugirira nabi kubera ko yabimye amahera yarasigaye kandi shanda bitoye. Ndakeka kubonye ko atari abakozi ba Keti ahubwo n'abakozi bawe. Kantore ni ikihe kibi nagukoreye gituma umpemukira kugeza ko nakoze ibishoboka byose kugira ngo umwana wacu aronke indero y'abavyeyi bomwe. Naguhaye ibikenewe byose kugira ngo umwana ushobore kumurera atacubutse. Kuki wiyumviriye kunkorera ikibi kingana gutya? Ikosa nakoze sinarisaba imbabazi bikwiye. Basi nsubiremo gusaba imbabazi. Wowe ntacyo dupfa. Nicyo gituma gukwica tukunyarukiriza. Nitwifuza kubabaza. Tukurasa rumwe gusa go mu mutwe. Kuko waduhaye amafaranga. Natubwiye nitukubabaza. Ahubwo tugukureho. Nta mpamvu yo gushapura. Gerageza utwenge. Ndagusabye utwenge cyane kuko utwenze usa neza. Boss, urasi ndakubwira. Uwo n'umuntu ariko aragukina mu bwonko. Ariko arakora ibishoboka byose kugira ngo usamarire kuri jewe. Hama komeza imigambi yiwe yo kugusenya kandi utanamukeka. Ndakurahiye izina ry'Imana. Bariya bicanye nta nahantu namwe mpuriye nabo. Nukuri kw'Imana. Ikibi cyawe nuko wihakana kabi wakoze. Kandi namaze kumenya umpango wawe. We wakoze umugambi wo kwifatisha ngo bakunyuruze. Ubipanga ngo baze bagufate mbona kugira nce ngukurikira nze kugutabara. Hama bace bambwira yuko umugore wanje ari we batumye. Kandi naravyibajije. Ni gute umwicanyi ashobora kuvugwa mutumye mu buryo bworoshe nka kurya? Washaka ko umugore wanje menya ko ari umwicanyi ndamwanke hama nawe uca umwica. Mvuga ati nibisanzwe kuko rundi bisha umwicanyi. Sivyo washaka? Mbega gakoga kakagome. None ko biteye kurutse. Umukenyero ukurikirana ubu. Urakomeza umwico ufungwe cyangwa wishikane ku gipolisi nanje ndakwabariye. Ugakora irindi kosa rimwe umenye ko ndagucungishije amaso. Idiot. Ni gahunda twari twahanye n'umudamu yashaka ko dukorana business yo kurangura impuzu tuvana muri Kenya tuzizana mu Burundi. Rero je nasezeye umugabo wanje ndamubwira ko ari we tugiye guhura.
aho yampaye gahunda ko duhurira niho nasanze nategewe. Je rero nahise nkeka Nyamugore ko yoba yaneze umutego kugira ngo nizane mu rupfu, ariko Imana yarakinze, hahise haseruka umugira neza arabatesha batarandangiza. None we ntiwigeze umenya umuntu yashatse kukwica? Oya, ariko naketse Nyamugore kuko na telefone yiwe ntiyongeye gucamo. Mwari musanzwe muziranye? Twahuriye muri alimentation avuga ko abarundi tutazi gukora business. Ambwira ko wewe yamaze kugira umutwe nk'uw'abazungu. Numvise ivyo. Je ndamubwira ko nanje nafise akazi, anyemerera kumfasha. Niho rero twaca duhana iyo rendezvous. Nanje ejo bagerageje kunyica. Abicanyi barantwaye. Burya umugabo wawe niwe yantabaye. Kandi batubwiye yuko ari wowe wari wabahaye amafaranga kugira ngo banyice. Ikintu cadutabaye nuko boss yari yagendanye amafaranga, yarayabahaye babona ko turekura. None wumva vyari gushoboka gute ko ndagutega nanje narindi mu mutego? Narindiye umugabo wanje ko atakubwiye ngo ndamubwire ko ngiye kwitaba Nyamuntu. Sinari nzi ko ngiye kwitaba urupfu. Turi mu mutego. Hariho umuntu ariko arakenera ku buzima bwacu. Uzi yuko umugabo wawe bamaze kumwemeza yuko ari je ndiko ndagerageza kugira ngo wicwe. Ibaze rero yuko Nyabicanye aribo bazanye telefone yawe. Bambwira ko bayikwatse kubera ko wanse kubariha amafaranga yose. Ariko ngo bayakuhebeye. Niyo mpamvu telefone bayikuzaniye muhira. Yamara byose nasanze ari umutego. Banzaniye telefone kugira ngo bayikoreshe nk'icemezo, bamfate video bagende kwemeza ko ari jewe nateguye kukwica. Byumvikana ko na boss bariko baragerageza kumucanga mu mutwe kugira ngo ntaro nkahera akora amatohoza kuri bino bintu. Umwanya umwe ngo ni jewe nashatse kukwica, undi mwanya ngo ni wowe washatse kunyica. Hano no kuhagenda bukebuke. Ngiye telefone yawe yazanye n'abajya bicanye. Ushobora kuba wayitaye hasi igihe bagukubita ikintu mu mutwe. Kana, ukeka ko hari umuntu akeneye kutwica twe nawe? Niko nkeka gusa, ariko ibaze nawe. Nimba atari wowe ntabe jewe. Ubu ntiwumva ko hari undi muntu ariko araducanishamo kugira ngo ashike ku ntumbero yiwe? Uwaduteze umutego yamaze kumvisha umugabo wawe yuko ari jewe nifatishije kugira ngo ndakwagirize yuko uri umwicanyi. Hanyuma nzoze kukwica umugabo we yaramaze kukwanga. Mbega baje. Umuntu yateguye bino bintu agamije iki? Yamanashere. Ibintu Kantora mbwiye ubitware bukebuke. Tuvyitondere kuko Kantora ni famille yacu. Twokwicuza dusanze twamubesheye. Ibaze ko na telefone abicanye bari bantwaye ari we yayinzaniye. Uwo muntu umva ari umutima mubi kwere. Icamba baje nuko numvise ngo baciye bamuguteranyako. Telefone abicanye bagutwaye wihawe na Kantora. Niko utari kuratahura. Ntiumva yuko bamuzaniye rapport bakamusigira n'ivyo bakwivye. Reka tugende. Ingingo turaza kwifatira muhira. Ariko nubwo biruko je Kantora ndamuzi nk'intungane, rero numva ntumwagiriza ikosa ringana nk'uko. We hora. Wari uryamye mu bitaro ntavyuzi. Jesse ntwarira hejuru. Reaction yagize zirerekana yuko ari we mwicanye nta wundi. Mbega igihe bamubwira yuko ari we watanze mission, ko atigeze akekeranya, yashotse yemeza ko ari wagira umwica. Ahubwo mboneyeho nakajyo ko gusaba imbabazi mugore nkunda. Umwanya namaze ndakwikeka. Sinamenya yuko asase turi kumwe tugendana.
Kanone, ubu harageze ko ukwiyumvira ko ikibi nk'ico no gikora. Ego narakoze amabi, ariko narayihanye. Uriko urabona ko je nogera kuri urwo rugero nawe? Uzi rero ingingo ufashe. Kantore, haguruka utekere utuntu twawe twose, hanyuma uvuge amafaranga twoguha kugira ngo agufashe kujya gutanga ubuzima bwo gupanga guhera umunsi w'ejo. Sinkeneye gusubira kukubona muri runo rugo, kandi sinkeneye gusubira kukubona inyuma y'umuryango wanje. Hama nawe madamu, haramuka nsuye kukubona uri kumwe na Kantore, mwese nzobafata nk'abansi. N'ivyuko noza ndabonana n'umwana tuvyibagire. Uzomunzanira ntiyakura, peze ndamurere. Nizere ko ntahuye, nkasubira kukubona muri uru rugo, nzokwivuna umwansi yanteye. Sinshobora kuva muri runo rugo. Mwankuye iwacu ndi umwana muto, munzana kunkoresha ibikorwa biruhisha. Nafashwe ku nguvu n'uwari kumbera umuvyeyi. Ntego inda ndi umwana muto, mubona ntibihagije, muca munshiburira hanze, muranyirukana kugira ngo nje kwangara mwibarabara. Ariko Imana iramfasha, ndasubira ndiyubaka, muca murangarukana mu rugo. Mwangarukanye nibaza ko ari umutima w'impuhwe n'urukundo, kumbe kwari kugira ngo muze munyicire hano, musigare murareba umwana mutatereye igize. Ubwo rero kunsohora hano ntarapfa ntibikunda. Reka nzove hano hagize umwe muri twebwe apfa. Nimba ubu bwicanyi bwatanguye hano budusumbije ingufu, reka nzosohoke hano jewe ari je ndumupfu canke umwe muri twebwe ari uko yapfuye. Ushaka iki wa mugore we? Wow, ntiyumva ko mbajije ikibazo c'ubugabo. Erega kare wariko witwara nk'umwana, hari ikintu kimwe yubagiye. Sinkirika agakobwa mwakuye ruguru, muje gukoresha ibikorwa vy'umutumwa. Ndi mama w'imfura y'uyu muryango. Vuga ico nshakira, ntarafata izindi ngingo. Ariko boss, ninde yakuroze? Ko kera wahora uri umugabo mu gufata ingingo utapfa guhubuka, ariko bivyo uvuga n'uburyo bitwaramo, urahubuka nk'imodoka yacitse amafire. Usikiye kibazo? Okay, anyway, jewe nta kindi kintu nkeneye atari kuguma muri runo rugo, ariko nimba ukeneye ko ndanarusohokamo navyo birashoboka, gusa biza kugusaba ikiguzi kinini cyane. Vuga ikiguzi icyo ari cyo cyose ndagitanga, ariko mbona umviriye hano. Humura n'ibintu bisanzwe. Nkeneye amafaranga 1,700,000 y'amarundi. Nkakenera n'inzu yo kubamo, kandi atari inzu yo gupanga. Ikindi, sinza kuva muri iyi nzu amafaranga atarashika kuri konte n'inzu wamaze kuyinyandikako. Nta na kimwe mw'ivyo byose ndaguhaye, kandi ejo utegerezwa kumvira mu nzu, uca ugenda witware. Ngo kwitwara, uzi ikintu nzovuga ni nitwara?
nzovuga ko wamfashe ku nguvu ndi umwana muto w'imyaka 17 hanyuma mukanyugaranira mu nzu ikiringo kingana n'umwaka n'inusu kugira ngo sinje kubarega. Kandi ikintu mutazi, aya mafaranga yanyu ntayo nzoba ngikeneye. Gusa jewe numva nari nkeneye kuguma muri iyi nzu nta kindi. Wowe mva ushaka ko hoba iki muri ibyo? Shetani yateye urugira komeye. Ndamutse mvuye hano noba ndayihaye ikivuga ngo yitagadure. Ahubwo nkeneye kumenya umutwe wayahuye kugira ngo ndayikubite ndayihereye ku mutwe. Uyu muntu ariko akora bino ni umuntu yegereye Keti, kuko jewe nta bantu dukwegana. Ubu niwe nkeneye kumenya ubwa mbere rero. Karibu kukai. Oya murakoze. Ndihuta cyane ahubwo reka tuganire. N'amahoro ariko. Muganga, narinda gukeneye cyane. Hajya naguhamagaye ndi ku kazi wawe, bambwira ngo ntiwatonze. Kandi nanje sinari kwifashisha undi muganga. Uratse ko wakurikiranye imbanyi yanje kuvikira mu ntango. Wagize ikindi kibazo giturumbo? Oya muganga. Ahubwo kuva hajya tuvanye. Nashikiye muri stress nyinshi. Nashaka rero ndabire ko umwana kimeze neza mu nda. Madame, birumvikana umwana wa mbere wabwirizwa kuba umushashaye. Ariko nawe uri kurarenza urugero. Sinzi ko nawe uri kurabibona. Nakubwiye ngo ugende wirinde stress. Ntabwo twavuganye yuko agakomye kose ucuza wiruka kwa muganga ngo ndabira ibintu. Je numva wogenda ukazozuraza tukurabira ku matarike twakubwiye. Kumbe mabuja afsinda. None ubwo boss arabizi. Uyu mugore agamije iki bakobwa mwe? Sawa rero mugira ibihe byiza. Hageze igihinduka nzobabwira. Anyway, umugabo wawe woba warigeze umuganiriza ku bijanye n'iyo mbanyi yawe? Muganga, sinakubwiye yuko dushitse twashikiye mu stress menshi. Sindabimubwira. Ariko nshika ndabimubwira hanyuma tuzozanana. Murakoze. Sha, byose byari ko bigenda neza nkuko twabipanze. Ariko Kantore yahindutse. Ndayoberwa yuko ari Kantore nzi.
umugabo wanje nawe yari yashavuye hamwe akwa no kumukubita. Yamuhaye umunsi umwe wonyene wo gutekera akimuka, Kantora ararahira. Yamuteye ubwoba. Gushikaho umugabo wanje agira ubwoba arabireka. Ati reka tuzobana kunyene. Kiti, woni ukize umenyeme ko kurya mugore. Gusa je bindeke ndabigukurireho. Kandi sizokoresha umugabo wawe nyene nabajya bicanye. Ahubwo mbwira. Warabwiye umugabo wawe isinda? Sindabimubwira. Nta kuntu ushana ari kumubwira inkuru iryoshe nk'iyo akiri mu masirese y'ibibiri. Narindiriye tubanze dukemura ikibazo. Ama mbone kubimubwira dushobora kunezerwa nataka ngo nongo. None mbona bigiye guteba. Umuraketse. Nzobigukuriraho vuba. Kajya kagore kaza kuvira mu buzima. Kandi tuzokoresha umugabo wawe nyene nabajya bicanye. Ahubwo zana turabizi nanse kuri Chris. Mukama wanje. Wanje kwizina giwe nyene. Reka aho kwifatisha. Reka duhindure twandike kuri domeke. Kubyo n'umugabo wawe niye ko kuri telefone yawe atazokubwira niye kuganira na Chris. Aha, Sekibi ndamubonye.